Hey, Longleng manu khan. Network to kote bia hoise na, na bhabana kuri thakisile. Sabi, tahan para etia telecom company khan ahi kena eneka bona ase de. To sadi, network eneka bia hua to, etu wire landslide para girai na. Ena hoise na? Hoi, hoi. Etu kiba rosi tu bhangi dise, ahise kole na? Network nai, kiba thakai nathake olop bi na. Jiman pare na, manu khan kiba cable niche te giri thakise kole bi kiba bhangabo, kiba katabo nalage tu. Kiba nijor para na, ene side te rakhi dise kole moi khan ahi kena thik kuri dibo. Aru kiba cable bhangise kole na, etia kiba network jai jai. To moi khan to network bia hoa karne khobor sobor tera mera huna to tower bi girise koi, etu bi hoise koi, bishi khobor sobor bishi hunise. Hole etu thakise na? Main etu hi thakise. Acha. Hoi to he. To sadi khan, etia moi na brother ekta, sir ekta log kurina ase, PSA laga secretary. To tai logot ekta, tahan bi ekdam bishi sacrifice kurina kam kurina ase de. To eneka he. To tahan logot eneka tai khan bi eneka time di kena ena kuri ase. To sir, apni ke ekta hudibole mon ase, ekta question na. To etu network issue hua to main to etia koa nisina etu la problem thakise na. To etu la olop detail apni para eni kina kina hoise, bonaise na bonai nai, kinaka bonai na ase, etu la olop koi dibo. Thik ase, etu ami khan administration, PPC, Pamlo Ejan, BAC, aro LTSU, aro kunba individuals like Sir Doctor Nuklo nishina, aro Sir Jingdam nishina, aro PWD laga sob mili kena ami khan kam bhag kurise. Taikhan administration, PPC, Sir Doctor Nuklo aro Sir Jingdam aro PWD khan aro yate to pasi khan bi sob ase. Etu khan to alag major rasta nimite ase. To Pamlo Ejam, BAC, LTSU khan etu network karne entrust kurina rakha nishina ami khan 4-5 days hoi jai ase. To main to Changdungya pra ahia rasta iman cut off hoi kena ase, yate cut off kuri kuri na aha to banai banai na ase. To aji etu final ase koina etu detect kuri kena ase. Etu 26 kilometer ase. Etu olop Chingtok par kurina aha Khira la rasta to ase. Etu hoise koile hoi jabo koina to takhan to assurance kuri ase. Hoile bi etia final checking hua nai. To tate takhan sai kena yate kuntu kilometer te bia hoile bi kuntu jaga te ase takhan to detail pra yate detect kuribo. Hoile bi etia tak to eku bia detect kura nai, etu karne ami khan bi khushi pra etia to aro etu to last ase koina rukhi ase. Aro takhan ke ami khan Pamlo Ejam, BAC aro LTSU khan to gari loi kena Changdungya rasta bia tak to saman khan bukhi kena takhan ke pick kurise. Aro etia etu khotom hoina ami etu bi iman tak drop kuribole ase. Etia tak to iman tak update ase. Hoile bi sam tak to etu hoise koile hoi jabo. To aji to date 29 July. Hoi, hoi. 2026 la update ase. To by this evening to eni mon ba hope kuri ase network to bhal hobo na. Hoi, etia to hope kuri ase. Aro at the end, last but not the least, ami khan YouTubers khan ke bi enika ahi kena moikhan ke interview loa to bishi khushi pai ase. Moikhan bi moikhan laga kotha to yate prai manu khan pra moikhan ki kuri ase, kina jai ase, etu janai dibole laga bhabna karne aha karne bishi khushi pai ase. Aro ekta question, sir. Etu network issue, network connection bia hua to Longleng te ekla hoise na, na alag district te bi hoise, like Mon nisina bi, ephale bi bia hua nisina huni ase moi to. Alag district te bi hoise, Mokokchung phale bi hoise, Merangkong phale bi hoise, kile hoile to Duli side, Sutukung side, ja te bi etu bi bhangise. Takhan technician tu etu tai Mokokchung la technician ase. Hoile bi etu Longleng laga technician nathaka pra tai pra sai ase. Aro uphale Noklak side phale bi ase koise, etu tu takhan la technician alag ase, takhan pra banai kena jai ase. Okay, thank you so much. To brother, Mon te bi bia hoi kena ase network to? Etu kiba Amguri Tuli na, Amguri Tuli, Amguri Merangkong, Amguri Sangtongia, Amguri Mokokchung, sob bia hoi kena asile. Etia to sob banai dise, khali last etue ase. Etu banai sakole to moi hisab te to hoi jabole ase aji na. Ki ki hole bi aji banai dibo. Moi bi besi dukh pai ase to, moikhan laga team bi besi dukh pai ase. Dekhise apni khan na halot moikhan laga. Ai, sabi na, ai, apni khan dukh kura to pura thik ase, mon pra. Bishi khushi pa ase de. Apni khan pra ena kuri dia karne. Aro main to etu landslide hoi kena etu wire khan pura girai dia karne ase na? Hoi, hoi, hoi. Etue ase. To etu ki ase, oi? Etu to machine ase, kiman bhangi kena asile to yate. Etu jaga na, etu Sangtongia para moikhan check kurise to, kiman jaga te bhangi kena ase na. Etu to yate para check kurise, etu to bhanga dekha nai. Sob thik hi ase na. Etu to tower to tower pura jai ase, 20 kilometer, 21 kilometer na. Etu para moikhan janise to, aru age te kote bi bhangi kena thaka nai. Cable na. Etu detect kore, kiman jaga te bhangi kena ase cable. Oho. To etu tu detect kura la machine ase. Hoi, hoi. Okay, okay. Aro brother, apni to eman focus kuri na kam to kuri ase, hoilebi kam kura time te ekta duita aro ekta question hudibole mon ase. Moi pahurise. Kobi na. Etu etia Jio to, Jio aro BSNL to olop bhal hoi ase na? Hoi. To Airtel to upai nai. Hoi. To etu laga alag alag ki difference to ki ase? Etu kiba sob team alag alag thake to, moikhan to etia Airtel laga banai ase, aru Jio manu khan to alag ase, team to sob alag alag thake na company. Etu karne na. Etia to moikhan ahibo para nasile ro etu side pora. Changtongya side pora na. Etu karne olop digdar hoi kena asile. Etia tai khan bi modot kuri dise na moikhan ke. Etu boni jabo moi hisab te na. Hobole ase etia to. Aru team bi sob alag alag thake to. Airtel alag, Jio alag na. Oh. Moikhan to Airtel laga ase. Jio laga, Airtel laga, BSNL laga, sob alag alag ase na? Sob alag alag ase. To etu khan team khan to pura Airtel khan ase de. To ekdom khushi pa ase. Khushi to kote jabo na? Manu aman bishi hala kuri na, kam ena kuri ase, etu network laga line ase he. Etu ase. Aji pra 4 din. Aji pra aman ketia network biya hoise, etu pra Merangkong, Mokokchung, Tuli, etu sob te banai banai kena aha. Etia aman la rasta punchi kena ase. Iman aman la rasta te bi sob jaga te kam kuri, etu network line toh bhangi di, etu karne ase aman hala kura pra na. Eni spot te jai kena etu khichi kena sob ke jani bole. Eni ena kam kuri ase. Sob karne banabo di ase bhat. To bhat pabo. Etu pura hali bole ase na. Sob saman dhari ase moikhan laga. Etia fix kura side ahibo na, aro khulibo lagibo tate. Etu. Oh, laga pichete ahi jabo. Khali olop time loi. Adha ghonta, 1 ghonta nishina na. Besi din pra down hoi ase to. Bole apni mon te thakise poila? Nohoi, nohoi. Moi kiba Mokokchung te bohe. Kujak la action kuri do. Etu yate bhangi de. Etu kam nohobo etu. Aru khulibo lagibo. Etu ahi gol ni? Ase, ase. Lamba thakibo. Bishi lamba thakibo. Komla khan toh etia toh aman toh theory nohoi de, practical te jai ase. Etia toh Airtel network banai bole na ja toh. Theory nohoi na, practical te takhan ke modot kuri kena aji rati toh hobole dibi kuri kena he. Aman ena jai ase de, sob ke. Aman ena he, takhan saman Airtel network etu bia hoa banai bole aha, aman Komla, PSC, LTSU khan modot kuri kena aman aji toh banai ase de. Takhan etia toh aman la side te ahi ase. Whole week takhan kam kuri kena aha, etia toh aman modot nokurile toh hoise. Takhan bi etu para eni moikhan takhan ke modot kuri ase, aman la GS ase etu, PSC la, LTSU, aman he, iman tak. Moikhan modot kurile takhan bi kam toh kuribo, etu karne aman di kena etu takhan ke kam kuribo, modot bi kuri ase, eku dibole aru takhan etu ase na chu takhan ke khilai kena moikhan modot kuri kena kam kuri ase de. So hi guys, etia moi ekta mohan laga PSC sir, secretary, PSC laga secretary ase, Phomlo HM president ase, and then LDSU laga etu head khao boi to, mohan sir to ekdam khushi pai de, ekdam look up kuri khan sob ke mohan para na, Phom manu khan para to president ase, and then Phomlo HM laga ekta official ena ase. To tahan logot ekta part time mangise, tahan para acha koi kena willingly time dia karne ekdam khushi pa ase. To etia to eni apni khan ke eni ekta duita appreciation kotha kobole mon ase. Hoile bi before that, eni apni khan la kam khan from day one to till today, mohan Longleng te situation te ki ki hoi ase, etu sob public te, like the rest of the Nagas para sob para jani na ase ki hoi ase mohan la jaga te na. To etu laga eni mohan para bi jani ase, mohan para bi jani ase, hoile bi detail para apni khan para kineka kun to like kiba para body para responsible hoi kena kineka apni khan to responsible kam to kuri na ja ase, etu la olop explain kuri dibo mohan ke. Acha. Khushi pai ase, ena aha to rasta te hoile bi aman since from 19 July, aman ena natural calamities para rasta khan sob block thakishe, rasta he nohoi kena aro network khan bi sob bia hoi kena ena thaka to aste aste para 19, 20 ena hoi kena ja to aji para 7 day, 7 days hoishe aman. Ena hoa to administration, leading by the DC, administration, BBC khan official bhag kuri kena sob jaga te rasta bia te jai kena takhan bi etu kam kuri kena ai ase, etia bi kuri ase. Aro etu opor te aman network nathaka para etu khobor lobole bi ena thakishe, hoile bi etu administration, leading by DC tai rasta te aro civil SDO para lead kuri kena disaster management laga aro intelligence source laga sob laga aro NGOs koi na BBC, PSC, Phomla, LDSU, etu khan sob mili kena aman aro bacha khan stranded student thaka khan, etia toh takhan 16 choppers Indian Air Force laga ani dishe. State government ke bi bishi thanks di ase, takhan para ena ani dia karne. Etia toh aman student more than 300 students pathaishe etu choppers te. Aro etu hi nohoi kena aro Sumo la service bi student khan karne concession hobo koi kena hosa rate toh hoile ekdam round kuri kena Tuensang phale jai ase. Whole day eni 24 hours bera nishina hoile bi 1600 thaka te student khan ke concession koi kena takhan ke etu half 50% toh kati kena student aji bi pathaishe aro kali bi pathabole ase within this week etu rasta clear nohoa tak toh. Aro ena hoi kena network karne bishi mon dukh thakishe. Thaka toh hoile Marangkung, Mokokchung etu para takhan aste aste etu sob rasta landslide hoi kena jai ja, bhangi kena hoi ja, etu khan banai banai kena ahi kena Changtongya Pungja para aman etia toh aman sob mili kena jai kena with practical aman bi modot kuri kena takhan ke pressure dia nishina aman sob NGOs khan mili kena aman para aji ani kena etia aman la jaga te hoishe. Etia toh 5G ahi ase, 4G, 5G sob dhuri ase etu network toh hoile aji rati para bishi bhal hobo. Aro apnan bi ena jungle te aman ja ke apnan aha bishi khushi pai ase etu para. Aman toh aji para network karne toh complain nohobo. Kile mane Airtel hi kile bia hoishe koile aman etia takhan mechanics etu khan ke huda time te Airtel toh hoile eni etu line alag para ena aha para upor te thaka para Airtel toh eni bhangi di ase. Hoile bi Jio aro BSNL laga toh kineka koa time te etu khan toh hoile alag bitor mati laga bitor te bi aro light para bi ena hoa para takhan toh bhangi bole chance nai. Hoile bi etu Airtel laga toh hoile aman cable wire thaka para bhangi ase koina hoile bi takhan everyday takhan bi 24/7 takhan bi service kuri ase. Etu bi koi dishe aro bi natural calamities hoi kena landslide hoi kena etu bia hoishe koile kineka we are always ready takhan ena koi ase. Takhan eni 24 hours eni takhan ena kam kuri moikhan karne modot kuri ase koina etia etu takhan la source para bi etu paishe. Etu para bishi khushi pa toh public khan bi ena aware ekdam, kina hobo, patient hoi kena network na thakile bi ena hoi kena patient hoi kena thaki kena aji rati para toh etia toh kun hoile bi apna la YouTube channel te bi sabole paribo aro aman la dukh bi, oh, eneka dukh pai ase na Longleng manu toh aman etu main road etu highway hi nohoi, outskirt area sob bosti bosti te bi bia hoi kena aji sob administration khan bi takhan alag alag duty toh list kuri kena jaga te kha loa khan bi supply kuri ase. Rasta te bi JCB loi kena iphale iphale sob te bhag kuri kena ena duty ja toh aji toh eni network toh hoile clear hoishe aro rasta toh still going on. aro banaibo, aro pani puribo, ena bia hoi kena ase. Etu para Nagaland government khan para kiman modot kuri ase, unceasingly aro narukhi kena aman ke toh hodai modot kurile bishi bhal hobo koi kena, ena network ketia bhal hoise, etu time te aman la dukh toh sob ulaibo koi kena etu janai di ase. Thank you so much. Acha. To aro ekta question mohan laga LTSU president logot, sir logot. Sir, etia rasta bona toh etia Tikur para jai kena, olop jai kena, etia toh olop giri kena etu bonai ase. To etia toh eni Tikur tak toh rasta bia thakise hoilebi etia toh clear kurina pura jai ase. To eni kali para toh, like, berabole aha ja kuribole olop, like, thik para berabole eni aram pabo nisina ase na, na kina ase rasta karne? Etu company khan para takhan bi ahi kena ase. To khobor ama bi jai na sai hisab te toh aji sam para tak toh takhan bi clear kuribole koshish kuri ase. And then sai na ja toh koa nishinai aji sam para toh rasta toh khulibo nishina bi ase. Hoilebi not for heavy vehicles, light vehicles karne one way road, kiba enai pass kuribole hisab te takhan koshish kuri ase. To hopefully by this evening etu rasta toh khuli jabole aman sob rukhi thakibo. To etia sir para koa nisina dangor dangor gari khan toh nohoile bi, aro etu beraile bi aro olop nijor la risk te berabo nisina bi ase. Kile etu rasta te eneka la rasta bi pura crack hoi kena moikhan jaga jaga te dikhi ase. To ena happen hoi na ase. To etia koi kena ekta jaga te ekdam olop major thaka toh etu toh aji khotom kuri dibo ena koa ase. To kali para toh aram se na aha ja kuribole alag district khan logot connect kuribole na etu koa ase. To sir, eko apni eko kobole ase na nai? Sob koi loise, age te bi koi loise, hoile bi etia takhan koa nishina ene supplement kurina age te bi koise, hoile bi main toh moikhan jani bole toh etu ami khan officials khan jai kena takhan technician khan ahia khan bi moikhan thank pra anise. Takhan la saman bi moikhan bukhi kena ani dise. Aro etia moikhan la gari pra ani kena banabo di ase. Aro takhan ke enekai drop kuribole ase. Etu pra ami bi para tak public karne service di ase. Etu pra aji sam tak toh network karne toh bhal hoi jabo. Aro etia ami khan la LTSU president pra koa nishina light vehicle karne toh ami khan bi rasta toh hoi jai ase. Yes. At the end, thank you so much to the PSC, Phomla Hoichem, LTSU, and public khan hoile bi kiman jun pra, and also to the district administration leading by our DC, and then to the, yes, PPC. Oh, to the, yes, sorry, to the PPC, and yes, and also to the PWD, aro ekta kun ke, like, kobo lage mon ni? Ai, etu like, moi ba to, hoi, hoi. Kun kun ba kina kore ase moi nijane na, etu pra. Hoi, hoi. Etia kun kun ba responsible kurina jai ase na, etu karne. Etia etu laga natural calamities te ami khan phasya te, moi khan to ekdam COVID-19 nishina thakise, jabo napare, line bia thakise, yate administration to short thakise, aro yate disaster management laga bi ase, church leaders khan bi ase, kunba to police personnels bi ase, SP pra loi kena, aro civil society to obviously involve hi ase, kiman dangor chutu eku nai. Aro etu opor te kunba personal individuals khan Doctor Nuklo nishina, nohole to Sir Jingdam khan nishina, aro moikhan kobo napare, naam najana bi bishi ase, aro PWD bi ase, aro BSA, etu Phom Sports Association khan. Okay. Sob Longleng laga association thaka to ami naam nokole bi sob include ase. Etu pra ami khan sob mili kena ghuria karne aji tak bhal jai ase koina bhabi ase. Etu nishina ami khan sob kali porsu bi mon mili kena ghuri kena jabo nimite etu moi bi sob ke request kuri ase, aro ami khan public khan bi enika bhal aji tak cooperation dia karne thanks koa laga etu bi janai di ase. So etu ase the end. Thank you so much apni khan sob ke, sir. Yes, thank you, thank you so much de. Apni khan eman sacrifice kurina enika time philai kena ekdam life bi risk kurina kam kurina aha karne thank you so much from the bottom of my heart. Etu toh moi laga awaz ekla ase hoile bi moi la behind te Phom manu khan awaz ase de. To apni khan sob ke thank you so much. Thank you kobole toh bishi ase. Association alag alag na ki ki khan ke hoile bi pura mention kuri toh moikhan sir pra bi mention kurise hoile bi pura mention kuri toh bishi hobo na. To kun kun pra moikhan pra thiki kena nithiki kena kiman jun pra even public khan hoile bi kiman jun pra modot kurise apni khan sob ke thank you so much and God bless you all. Bye.